A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh meih mbuo yaac laengz zingh Ziouv oc, mbuo aengx haih duqv yiem naaiv. Naaiv se Ziouv nyei en. Mangc gaax hnoi mbuo gorngv taux deix, mbuo oix zoux haaix nyungc, oix nouz haaix nyungc, fai oix hnangv haaix nor se mv dungx bun ninh zaih jiex ndaangc. Weic zuqc maaih deix zaih jiex ndaangc nor ninh haih piatv, ninh haih ndortv, fai ninh ziang naaic zorqv mv nzuonx. Haaix nyungc yaac baac da'faanh mbuo yietv gorngv jiex ndaangc nor bun cing gorngv ninh mv horpc aqv orqc. Nyungc-nyungc oix zuqc bun ninh horpc nyei cingx daaih longx. Mangc gaax hnoi mbuo gorngv taux naaiv orqc, gorngv taux haaix nyungc yaac zeiz mv dungx bun ninh zaih jiex ndaangc. Jiex ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh waac, mbuo mienh gorngv biomv nzatc fai nanv gong-gaangc ndongh. Naaiv ninh mbuo nyei waac-beiv, ninh beiv taux mienh buov in. Janx-Zei Guoqv mienh gorngv yienx in fai zinh ndaangc mbuo buov in jieqv fai maaih nyaanh mienh buov in baeqc. Mbuo biomv nzatc se zuqc nanv jienv haaix ndongh orqc, liuz biomv nor maah, naaiv ninh mbuo hnangv nor beiv taux norm dorngx, se gong-gaangc nyei, bueix jienv biomv wuov nyungc eix leiz wuov, hnangv naaic ninh mbuo beiv nyei jauv, beiv nyei waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc daux nqaang daaih liuz gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Yie kaux Yesu, yie nyei hnyouv gengh maaih baengh orn. Yesu zoux gorn, Yesu zoux sen mueiz wuov dauh. Yie maiv youc nzauh, yie daux gaux Ziouv tengx orn hnyouv. Yesu zoux Ziouv, ninh ziouc goux longx yie taux daauh. Yie duqv kaux Ziouv nyei domh en, Ziouv ceix en bun yie baengh orn. Lungh muonz hmuangx bueix mueiz yaac njormh, jiez sin daaih henv nyei zoux gong. Yie kaux Yesu, yie nyei hnyouv gengh maaih njien-youh. Yesu zoux Ziouv, Yesu zoux Njoux Maengc Wuom-Zingh. Giduc Yesu, Ziouv yaac dongh Njoux Maengc gorn-nyuonh. Ziouv mbuox lingh wuonh bun mbuo nzuonx duqv taux tin-dorngh. Yie duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz, zuqc fioux yie nyei hnyouv cing-nzengc, ziepc zuoqv hnyouv nyei buoqc zaangc ninh, fu-sux ninh mingh taux yietc liuz. Yie kaux Yesu, yie nyei hnyouv gengh maaih baengh orn. Yesu Yesu ninh mingh taux yienc lingc. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mv dungx bun zaih jiex ndaangc. Ziex nyungc mbuo oix zuqc goux jienv, caengx jienv fai baav jienv, mv dungx bun ninh mbaang. Ziex nyungc jauv, ziex nyungc sic mbuo haiz mv maaih noic, fai haiz noic nzengc, mv oix zoux nor mbuo sueih binc aqv, sueih ninh mbaang aqv. Mv baac gengh zien gunv ninh oix mbaang, mv baac mbuo baav jienv mv bun ninh mbaang. Oix dangx mv baac mbuo goux longx mv bun ninh dangx nor, ninh gauh longx jiex. Dongh wuov bun ninh dangx liuz mbuo aengx daaih borqv, fai ga'naaiv bun ninh mbaang liuz, mbuo manc-manc aengx dorh daaih zorc, dorh daaih gomv nzunc, fai aengx jiex nzunc gorn. Naaiv ninh gauh aqc. Mv gunv mbuo caux a'nziaauc doic yaac fih hnangv nyei. Nzunc baav mbuo maaih ziex nyungc haaix jangx haiz maiv nangc yaauc aqv, maiv nangc dongh nyungc aqv. Mbuo gorngv mv gunv lorh sueih binc lorh nzunc nor, hnangv deix nor yaac gengh oix zuqc bun ninh cuotv dangh aqv. Oix doix waac yaac doix nzunc, oix gorngv ziouc gorngv nzunc. Se gorngv mbuo hnangv nor hnamv liuz nor, mbuo gorngv liuz nor, m'deix waac ziang naaic zoux bun mbuo nyei a'nziaauc doic haaix jangx zuqc gaatv zuqc liuz ninh benx naanx mi'aqv. Mv gunv mbuo gorngv liuz nqa'haav hingv mbuo hnamv jienv benx nyungc aengx hnangv loz nor, mv baac ninh mv haih hnangv loz oc. Mv gaengh gorngv nyei ziangh hoc ninh ganh nyungc gorngv liuz, mv gunv meih gorngv, naaiv yie gorngv zaqc, gorngv liuz mv maaih haaix nyungc longx nyei, diuh nzunc mbuo aengx hnangv loz, mv baac ninh mv haih hnangv loz nor aqv. Mienh daaih maaih diuc mun, maaih diuc hnyouv im jienv wuov, ninh mbuo yaac nqemh jienv meih aqv. Hnangv naaic mv gunv mbuo haiz ziex nzunc muangx daaih maiv noic aqv, la'faanh aqv, mv baac gengh zien mbuo oix zuqc aengx longc noic baav jienv mingh wuov douh. Fai mbuo nyei hmuangv doic yaac fih hnangv nyei. Hnangv beiv hnangv, maaih deix gorngv juangc jienv yiem yaac kouv, nzaeng jaax. Haaix zanc yie gorngv waac naaiv daaih nzaeng jaax hnangv. Mbuo ganh hnamv longx, zaah longx weic haaix diuc mbuo nzaeng, mbuo nzaeng haaix nyungc ga'naaiv. Se gorngv ninh hnangv nor gorngv yie mv dungx dau ninh ni, jiex duqv mingh nyei fai? Mbuo noic duqv ninh dingh, mv baac se gorngv yie ganh haih dingh, yie ganh haih zanv duqv yie ganh, zanv duqv waac, zanv duqv yie ganh nyei nzuih, sic haih faix nyei fai? Mv gunv mbuo juangc jienv mbuo haiz horpc deix mv horpc deix, ciouv deix longx deix, mv baac gauh yaauc mbuo gorngv, sueih binc aqv, meih oix mingh haaix mingh, yie oix mingh haaix sueih yie. Mbuo yietv bun nqoi doic liuz nor, ninh gauh mun, ninh nyei naanx gauh ndo. Nor gorngv taux mbuo i hmuangv naaic, mv gunv mbuo haaix zanc yaac nzaeng jienv jaax, mv baac mbuo juangc jienv yiem, fu'jueiv yaac caux mbuo juangc jienv yiem. Naaiv mbuo haaix jangx mv yaauc nor, mv baac ninh ziouc se aengx gauh longx deix mbuo bun nqoi doic. Se gorngv meih bun nqoi doic nor, dorngx mbuo zorqv fu'jueiv paaix zoux i maengx, zorqv njoux daaih, njoux daaih yietc dauh yietc maengx. Fu'jueiv ninh mv haih ginv caux daaih yiem. Se gorngv ninh mv fungc zoux zuqc ginv, ninh ginv dauh, mv baac ninh nyei hnyouv caux aengx jangx wuov dauh. Liuz mv nzunc mbuo nyei jaa-sic, mbuo nyei jaa-dorngx, mbuo nyei biauv, mbuo nyei ga'naaiv, caux mbuo lomh nzoih zornc duqv daaih nyei, mv gunv maaih norm yienh huv mbuo lomh nzoih zornc duqv daaih. Mv gunv maaih norm hnyouv ga'naaiv loz-cie, maaih norm maaih kuaaiv ba'nyaaic, haaix nyungc yaac mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv daaih nyei ga'naaiv, mbuo hnangv haaix nor zoux? Mbuo yietv bun nqoi doic liuz, ninh mbuo gorngv taux mbuo mienh naaic hnyouv gauh haih butv waac, hnyouv huaang nyei baengc, hnyouv nzauh nyei baengc, weic zuqc mbuo nyei hnyouv ndo nyei dorngx ninh ndoqc, liuz ninh ganh haiz ninh ganh zaanc, liuz ninh ganh haiz jangx ninh mv benx, zoux bun mbuo hnamv nyei jauv naaic ninh kungx hoic jienv mbuo nyei hnangv. Weic naaiv nor longx ciouv mbuo tengx jienv, meih tengx deix yie, yie tengx deix meih, baav jienv, mv dungx bun mbuo hmuangv doic mbaang, mv dungx bun ninh faatv nzaanx nyei. Yietv faatv nzaanx liuz nzunc fu'jueiv ziouc haaix mv zeiz, mingh haaix norm dorngx yaac mv maaih mbuo nyei mienh, mingh buoqc haaix yaac mv zeiz, meih haaix yaac mv zeiz. Nzunc baav mbuo zoux nyei jauv mbuo mv hnamv taux mienh, kungx hnamv taux mbuo ganh. Weic haaix diuc mbuo hnamv taux mbuo ganh? Weic zuqc mbuo mienh nyei ga'qiex hlo. Mbuo zoux nyungc-nyungc mbuo kungx hnamv gorngv yie zoux horpc aqv. Yie nyiemc suei lauh aqv. Yie nyunc diev lauh haic aqv, nzunc yie mv diev. Mbuo aengx mingh bun nqoi liuz, aengx mingh lorz siang daaih. Mv nzunc meih aengx oix zuqc jiex nzunc gorn. Meih mv lorz siang yaac meih ganh oix zuqc jiex nzunc gorn. Jiex daaih mbuo juangc jienv yiem, mbuo hnangv nor yiem. Se gorngv aengx jiex mingh mbuo mv juangc jienv yiem, yie ganh yiem nor, yie oix zuqc aengx hnangv haaix nor yiem? Dorngc dauh mbuo oix zuqc aengx ganh zoux nzunc. Mbuo longc nyei, mbuo zoux nyei gong, mbuo longc nyei ga'naaiv, ziex nyungc ninh oix zuqc aengx jiex nzunc gorn. Weic naaiv nor mbuo mv dungx bun ninh haaix nyungc yaac sueih ninh aqv. Zaih jiex ndaangc mingh mbuo cingx daaih aengx hnamv taux longx ciouv yaac mbuo lomh nzoih tengx jienv horv, tengx jienv baav jienv oc, mv bun mbuo nyei hmuangv doic, mv bun mbuo nyei a'nziaauc doic oix zuqc leih nqoi, weic zuqc naaiv se benx yietc nyungc dongh zoux bun mbuo nyei hnyouv za'gengh maaih naanc mun haic. Mv gunv mbuo nzaeng liuz jaax, mbuo ndongc haaix nyei nouz, mbuo guangc liuz aqv, mbuo gaav laaic zoux njien-youh. Ninh yaac daaih maaih ninh nyei kouv nyei. Weic naaiv nor mbuo juangc jienv tengx jienv. Mbuo mv dungx hnamv sueih binc mienh oix hnangv haaix nor zoux baac mbuo mv gunv. Mbuo zoux jienv mbuo nyei mingh. Maaih dauh longc qaqv nyei zaangv jienv, baav jienv. Maaih dauh aeqv, mv tengx, mv coiv yaac mv daaih ciepv. Se gorngv hnangv nor lauh deix, wuov dauh zaangv wuov dauh za'gengh kouv nor, ninh haih bungx guangc nyei, weic zuqc ninh jiex ndaangc ninh nyei qaqv mingh. Ziex nzunc mbuo qiex jiez, mbuo haiz youx haic, mbuo haiz mv maaih noic aqv, mbuo ziouc oix bungx guangc, oix mbaang sueih ninh mbaang. Haaix nyungc sic oix cuotv sueih ninh cuotv aqv, oix benx nyungc sueih ninh benx nzunc. Naaiv mbuo ei mbuo nyei ga'qiex, dongh mbuo qiex jiez nyei ziangh hoc mbuo hnamv daaih. Mv baac gengh zien nor, mbuo mienh camv naaic, i hmuangv nyei mienh naaic maaih ziex nyungc dongh waac mbuo haih nzaeng. Mbuo nzaeng weic haaix diuc? Weic mbuo haih oix duqv hingh, oix bun mienh suei, oix bun mienh laengz gorngv mienh dorngc, liuz mbuo hingh hnangv naaiv mbuo cingx daaih hnyouv nqaai. Zeiz nor mbuo nzaeng zuqc mbuo gengh maiv haih dingh. Mbuo i hmuangv naaic, mbuo zuqc longc qaqv nyei tengx jienv ceix, tengx jienv naaic mbuo gapv mbuo benx yietc dauh nyei wuov nyungc hnamv. Hnoi-hnoi oix zuqc ceix, hnoi-hnoi oix zuqc wuonc hnamv mienh nyei hnyouv, hnamv laanh nyei hnyouv. Se gorngv mbuo mv hnangv nor ceix nor, maaih ziex nyungc oix bieqc daaih caeqv mbuo, maaih ziex nyungc oix bieqc daaih nzaeng mbuo i dauh cuotv mingh. Mbuo i hmuangv nyei mbu'ndongx naaic hnangv maaih yietc diuh suiz faix nyei, cueix nyei, mv kuatv zuqc ninh zungv oix dangx haic aqv. Se gorngv aengx bun ga'nyiec nyei mienh daaih caux jienv comh, caux jienv muoqv nor, aav dangh ninh za'gengh haih dangx, haih pei, za'gengh mv maaih aqv. Fai hnangv gaeng-nyouc mbiorngz nor, mbuo buatc jiex gaeng-nyouc mbiorngz nyei fai? Gaeng-nyouc mbiorngz naaic mau nyei, mbuo za'bouc heuc zuqc ninh daaih mingh mi'aqv. Hnangv naaic mbuo i hmuangv longx-longx zoux mienh, mbuo mv dungx dorh ga'nyiec nyei mienh daaih caeqv mbuo. Da'faanh mbuo haaix zanc meih mv nyaangc yie, yie mv nyaangc meih nor, ziouc za'gengh haih dangx nyei. Maaih deix daan mbuo ganh zungv oix dangx haic aqv, corc mingh dorh a'nziaauc doic daaih tengx mbuo caeqv. Maaih haaix nyungc mbuo mingh mbuox mbuo nyei doic, maaih haaix nyungc mbuo mingh mbuox mbuo nyei muoz-doic, maaih haaix nyungc yie gox taux nyei domh mienh, fai maaih deix mbuo zungv gox taux mbuo nyei ong-buoc maa-buoc, fai mbuo nyei ong-daa maa-diev. Mbuo hnamv daaih, mbuo baeng deix mienh bieqc daaih tengx mbuo muangx mbuo nyei sic, mienh haih tengx mbuo juangc jienv aengx yiem jienv mingh wuov douc fai? Zoqc nyei oc. Mienh daaih naaic mv gunv mienh hnangv haaix nor hnamv mbuo, korv-lienh mbuo, ndongc haaix yaac daaih taux ninh mbuo gorngv nyei waac naaic ninh mv zeiz gapv mbuo. Weic naaiv nor mbuo oix maaih haaix nyungc mbuox haaix dauh mbuo zuqc faix fim. Se gorngv mbuo ziangh daaih benx domh mienh nyei hnyouv nor, mv deix jauv naaic mbuo mv zuqc mingh gorngv mbuox haaix dauh, yaac mv zuqc gox haaix nyungc fienx. Maaih haaix nyungc mbuo caux Ziouv gorngv, mbuox liuz Ziouv mbuo ganh lorz ziangh hoc, zorqv ziangh hoc daaih mbuo ganh i hmuangv gorngv taux horpc, gorngv taux mengh baeqc mingh. Hnangv naaic mbuo zuqc goux hmuangv doic. Mbuo goux jienv lomh nzoih haih juangc jienv yiem duqv lauh se mv zeiz haaix nyungc domh sic. Maaih deix se diqv dienv fai fiuv sic hnangv. Mv gunv mbuo gorngv nyei waac fai laaix zouv lai-hnaangx nyei jauv, laaix mbuo mangc mienh nyei jauv, nzunc baav mbuo gorngv waac naaic mbuo oix longx nyei, gorngv longx nor mv baac mbuo nyei qiex ba'laqc ciouv jiex ndaangc. Fai maaih deix qiex suonc nyei mv baac waac-eix naaic ninh mun nyei, mun duqv ndo nyei wuov nyungc wuov, zoux bun mbuo za'naaic haiz aqc duqv juangc jienv yiem. Mv baac gengh zien mbuo ganh hnamv mangc gaax, se gorngv mbuo bun nqoi liuz, maaih haaix nyungc gauh longx naaiv nyei fai? Liuz mbuo mv zeiz caux bouc dongh waac haih duqv daaih juangc jienv yiem, duqv daaih benx yietc biauv mienh. Ninh yaac mv zeiz gorngv ndongc naaic nyei waaic. Maaih dorngx mbuo mv oix, mv baac maaih ziex nyungc ninh mbuo haih tengx duqv mbuo nyei, zeiz nyei fai? Zoqc zoqc ninh zungv haih mbienx duqv mbuo. Hnangv naaic mbuo oix zuqc mangc dongh waac longx nyei wuov bung ndau. Mbuo mv dungx zuov taux mbuo namx nzengc, mienh yaac zaamv nzengc aqv. Se gorngv taux norm ziangh hoc ninh za'gengh zaih maanz mi'aqv. Se gorngv ninh zaih maanz nor, meih oix hnangv haaix nor heuc ninh daaih aengx daaux nqaang yietc nzunc mv duqv aqv. Mbuo mienh mv zeiz yietc liuz lunx, yaac mv zeiz yietc liuz nzueic. Mbuo mv haih yietc liuz henv. Maaih ziex dorh mienh lunx nyei ziangh hoc zoux gong ndongc haaix nyei henv, zoux sic ndongc wuov nyei nernh, mv baac ih zanc gox daaih mv maaih qaqv. Mbuo nyei nyaah yaac mv hnangv loz wuov nor nyanc duqv ga'naaiv henv aqv. Nyaah yaac jiez gorn nquaqv, jiez gorn mun, oix zuqc baeng guangc. Mbuo mienh nyei maengc se nangv nyei, mv zeiz ndaauv. Weic naaiv nor mbuo juangc jienv yiem nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc longx-longx nyei mangc gaax ninh longx nyei dorngx, mbuo oix zuqc a'hneiv. Mv zeiz gorngv longx ciouv yaac baac, daaih dongh wuov norm m'zing mangc ninh. Ninh zoux ndongc haaix longx mbuo yaac funx gorngv naaic mv benx. Ninh zoux daaih weic oix tengx mbuo, mv baac tengx daaih haiz mv horpc mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac zorqv ninh tengx nyei gong patv guangc mingh. Mbuo gorngv waac yaac mv yungz mienh. Mbuo zoux sic daaih mbuo yaac mv mangc yaac mienh. Mienh muoz-doic aac, mbuo hnyangx-jeiv duqv mbu'ziex hnyangx aqv. Ging-Sou gorngv ei Ziouv mangc se nangv haic, dangh hnangv jiex mi'aqv. Hnangv lungh muonz zanc nyei yietc gaeng nor, yietc muonz hnangv lungh njang mi'aqv. Nduqc dangh hnangv, hnangv yietc norm mbeix nor, yaac hnangv lungh ndorm nziouv, nyungc baav biangh lungh ndorm ninh nqoi daaih, hitv deix mba'hnoi muotv ninh nyaux mi'aqv, ziec mi'aqv. Mbuo nyei maengc ninh mv maaih ziangh hoc ndongc naaic ndaauv bun mbuo juangc jienv nzaeng jaax, juangc norm biauv yiem, mv baac hnoi-hnoi nzaeng jaax, hnoi-hnoi lorz waac gorngv, hnoi-hnoi lorz sic gox mienh. Buatc dauh mienh taux, mbuo gaanv deix dorh mbuo nyei cai mingh gorngv mbuox mienh. Buatc dauh fin-saeng taux mbuo nyei gaengh ndaangc, mbuo gaanv deix gorngv mbuo nyei kouv naanc bun ninh muangx, zorqv mbuo nyei cai nyei jauv zunh bun ninh mbuo muangx. Mbuo gorngv nyei waac naaic yietc zungv se benx tengx mbuo nyei waac hnangv. Ninh mv duqv ceix mbuo nyei hmuangv doic. Se gorngv mbuo zien nyei benx Ziouv nyei mienh, mbuo zuqc maaih hnyouv zatv mbuo ganh njiec. Mbuo zuqc caengx, oix zuqc beu, oix zuqc hlorv zunv mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo haaix zanc yaac hnangv nor, yietc laanh norm hmien yiem. Meih mv goux yie, yie yaac mv goux meih. Buatc wuov dauh mienh yaac hnangv buatc ndiangx-gorn nor, buatc yaac hnangv mv buatc nor. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, mbuo nyei fu'jueiv fai mbuo nyei guaax fun caux mbuo juangc jienv biauv yiem, ninh mbuo mv maaih dorngx dongh waac zoux bun ninh mbuo haiz, zoux bun hnyouv wuonv fai maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, weic zuqc ninh buatc mbuo zoux nyei sic mv maaih yietc nyungc kuv nyungc zeiv. Maaih deix gorngv waac camv wuov dauh, ninh gaav laaic zoux gorngv ninh naaic zuqc mienh zoux doqc haic aqv. Ninh gengh kouv haic aqv. Ninh za'gengh se beic si taux ndoqv aqv. Mv baac gengh zien, meih oix hiuv nyungc zien naaic, se gorngv meih gaamv duqv naaic, meih se naaic gaax guaax fun, naaic gaax fu'jueiv caux meih juangc jienv yiem naaic, meih za'gengh zoux duqv horpc nzengc nyei fai? Meih zoux nyei sic ninh mbuo yaac a'hneiv nyei fai? Mbuo gorngv waac camv jiex ndaangc nyei fai? Mbuo gorngv nyei waac naaic zien nyei fai? Fai mbuo gorngv waac daaih mbuo kungx zorqv waac waaic nyei mengh mingh wuotc mienh, mv baac kuv mengh nyei dorh daaih benx mbuo ganh nyei, mbuo ganh ndaam kuv mengh. Ciouv nyei mengh mbuo bun mbuo nyei cai ndaam. Fu'jueiv caux mbuo yiem, mv baac mbuo hnangv nor zoux. Mbuo haaix jangx dengh dengh zoux bun fu'jueiv nqemh hmuangv doic nyei jauv, nqemh Tin-Hungh nyei jauv, weic zuqc mbuo ndaam jienv mengh gorngv mbuo benx Ziouv nyei mienh, mv baac yie zoux sic daaih mv puix benx Ziouv nyei mienh. Mbuo gorngv nyei waac m'jangc haaix jangx mv za'gengh waaic gau taux ndoqv nzengc, mv maaih yietc norm dorngx benx, mv maaih norm dorngx longc duqv zuqc. Mv baac gengh zien, yiem mbu'ndongx nyei mienh mangc mingh, daaih buatc ninh daaih maaih dorngx longx nyei. Ninh maaih dorngx tengx duqv zuqc meih nyei. Nzunc baav mbuo zuqc mienh zoux weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo ganh zoux ndaangc. Mbuo zoux liuz, mbuo mv hiuv duqv mbuo zoux mv benx. Mienh yaac mv haih daaih nor gorngv, mienh ziangx winh daaih bun mbuo. Weic naaiv nor mv gunv mbuo hnangv haaix nor yaac zeiz, mbuo lunx nyei mbuo dorng daaih, mbuo tengx jienv goux, tengx jienv mangc, mv dungx bun ninh zaih maanz jiex ndaangc. Mbuo zoux nyei gong, mbuo yaac mv dungx zanc-zanc hnamv gorngv mv oix zoux, oix biaux, oix cuotv. Haaix zanc meih mv maaih gong zoux, fai janx mv bun meih zoux, meih gauh nzauh. Mbuo mingh liangx mingh ndeic nyei mienh, mbuo haih kouv deix. Maaih deix mbuo hnamv haaix zanc cingx daaih mv zuqc mingh zoux gong ni? Haaix zanc cingx daaih mv zuqc faaux liangx ni? Da'faanh haaix zanc mbuo yietv maaih lamh mun, fai mbuo gox daaih mv maaih qaqv, mv nzunc mbuo oix mingh mbuo yaac mv haih mingh. Mbuo ziouc jangx zuqc gorngv zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc mbuo haih mingh, naaiv za'gengh longx haic nyei. Haaix nyungc yaac longx nyei, da'faanh mbuo mangc longx bung ndau. Mbuo mv dungx zuov taux zaih maanz, taux ziangh hoc zueiz jienv cingx daaih hnamv nzuonx. Maaih fu'jueiv caux mbuo yiem jienv biauv ndutc mv ndutc nyei, mbuo yaac hnoi-hnoi hemx. Lungh ndorm m'zing njang hnangv mbuo ngopv taux hmuangx, ngopv taux m'njormh. Diex hnoi fu'jueiv hlo daaih, dongh dauh fai dauh nyei mingh nzaanx nzengc. Nzunc mbuo jangx taux, mbuo caux ninh mbuo gorngv joux kuv waac. Mbuo zouv duqv donx lai kuv oix bun fu'jueiv caux mbuo nyanc, fu'jueiv mv caux mbuo yiem aqv. Meih maaih haaix nyungc kuv sic oix zoux? Meih maaih haaix nyungc kuv waac oix gorngv? Meih mv zeiz liouh jienv caux ga'nyiec nyei mienh gorngv. Meih zuqc caux meih ganh nyei hmuangv doic, caux meih nyei fu'jueiv, caux gu'nguaaz-fun, caux meih biauv dauh ong, caux meih biauv dauh m'gux, mbuo oix zuqc gorngv. Mbuo mv dungx zuov taux ninh muangx mv haiz aqv. Mv nzunc mbuo gorngv ninh yaac muangx mv haiz. Fai zuov taux mbuo ganh gox aqv, nyaah nquaqv nzengc, oix gorngv waac yaac mv maaih qaqv, mv maaih qiex gorngv. Gorngv daaih yaac mv junh, mienh yaac muangx mv hiuv. Se gorngv haaix nyungc yaac zeiz mbuo zuov jienv taux nqa'haav laai, zuov taux zaih maanz, ninh zoux mv hingh, ninh gaanv mv hingh sic aqv. Weic naaiv nor, mbuo jangx jienv gorngv mbuo mv haih yietc liuz hnangv nor, mbuo jiez gorn hnangv haaix nor juangc jienv yiem, mbuo zuqc goux jienv, goux jienv taux yietc liuz yietc seix, goux taux mbuo ganh muotv seix fai mienh muotv seix mingh. Mbuo mv dungx bun ninh zaih maanz, mv dungx bun ninh jiex mingh liuz aeqv, hnamv nzuonx. Sic jiex liuz mbuo mv haih zorqv daaux nqaang, waac gorngv liuz mbuo siou mv nzuonx. Mbuo zoux bun mienh nyei sic, mienh yietc liuz mun. Da'baav mienh mbuo gorngv waac daaih haiz, mbuo ganh haiz hnamv mv jiex, haiz hnyouv mv benx yiem, gengh haiz oix lorz ziangh hoc caux ninh gorngv dangh. Se gorngv haih zorqv duqv deix waac nzuonx daaih, mbuo gengh oix siou nzuonx nzengc daaih, mv baac ninh siou mv duqv. Weic naaiv nor ih zanc mbuo duqv juangc jienv biauv, duqv juangc jienv dorngx yiem, za'gengh longx haic. Se gorngv Ziouv mv bun mbuo juangc dorngx yiem, Ziouv mv bun mbuo hmuangv doic gapv zunv yiem yietc norm biauv, mbuo yaac mv haih laanh hiuv duqv laanh. Dongh caux mbuo yiem nyei mienh, mbuo nqemh jienv ninh, mv baac maaih mienh buatc gorngv ninh longx nyei. Dongh mbuo hnamv daaih mbuo se benx yietc dauh kuv auv, kuv maa, kuv m'gux. Mv baac mienh mangc mbuo se benx yietc dauh m'gux la'ngopv, m'gux ciouv, fai m'gux njapv, m'gux la'nyauv, m'gux yotv mbuo mv hiuv. Mv baac nzunc baav mbuo gorngv waac naaic mbuo zuqc nyaangc deix mienh. Liuz mbuo ganh oix zuqc baeng norm muangx deix mienh hnangv haaix nor mangc mbuo. Mienh buatc mbuo se benx haaix nyungc mienh, mv zeiz gorngv yie ganh buatc yie benx haaix nyungc mienh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor orqc, se gorngv mienh oix ceng, bun mienh ceng mbuo, mv zeiz mbuo ganh ceng mbuo ganh. Mv baac mbuo mienh naaic zorqv mienh daaih gorngv nyei mienh nzengc-nzengc camv mbuo ceng mbuo ganh. Mbuo funx mbuo ganh longx aqv, mbuo horpc mi'aqv. Dongh mienh zoux dangv horpc mbuo nyei hnyouv nyei, mbuo cingx daaih dauh dauh zunh, dauh dauh gorngv bun mienh muangx. Buatc dauh muoz-doic, buatc dauh kaeqv mienh yiem go nyei daaih, taux biauv hnangv, meih nyei waac mv taux buo joux. Meih daaih mingh gorngv doqc meih nyei cai, liuz gorngv taux meih ganh nyei kouv naanc nyei jauv bun mienh muangx. Naaiv za'gengh zien mbuo mangc nongx nyei nor, ninh ganh nyei hnyouv maaih naanc camv haic, ninh ganh mv hiuv. Liuz nyungc mienh naaic ninh ganh hnangv jangx zorqv hlaang nzenc buangv nzengc ninh ganh mbiorqc mbiorqc nyei, mv baac ninh ganh mv bei. Tov Ziouv tengx mbuo mv dungx benx naaiv nyungc mienh, yaac tengx mbuo, bun mbuo hiuv duqv mbuo ganh se benx haaix nyungc mienh. Mv dungx zuov taux mbuo gox nzengc aqv. oix caux haaix dauh gorngv waac yaac mingh mv taux. Oix bun mienh daaih caux mbuo nziaauc, weic mbuo caux ninh mbuo gorngv joux kuv waac yaac zoux mv duqv aqv. Fu'jueiv lunx faix nyei ziangh hoc caux mbuo yiem, mbuo mv dungx hnamv gorngv fu'jueiv haih yietc liuz caux mbuo yiem. Ih jaax fu'jueiv aav dangh hlo daaih ninh mbuo mingh doqc sou, mingh zoux gong, ninh mbuo faqv nzaanx nyei mingh nzengc mi'aqv, yaac mv haih zanc-zanc duqv nzuonx biauv. Loz-hnoi wuov baan naaiv mv zuqc doqc sou, hlo deix ninh mbuo maaih jaa. Ninh mbuo yietv cuotv gaengh liuz, se gorngv mingh zuqc ganh norm laangz, mbuo yaac mv zeiz zanc-zanc haih duqv buatc ninh mbuo. Hnangv naaic maaih haaix nyungc mbuo jaax-nziouv gaanv zoux, maaih haaix nyungc mbuo oix zuqc za'gengh huaang nyei, mv dungx ngaih, mv dungx zuov. Longx nyei sic mv zuqc zuov, gaanv jienv zoux. Longx nyei waac gaanv jienv gorngv, mv zuqc zuov lauh, mv zuqc nyaiv, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix dauh nyei maengc yiem duqv ndongc haaix nyei lauh. Mbuo zuov taux nqa'haav laai, nziex hnamv daaih norm hnoi zungv mv taux mbuo, fai mbuo zungv mv maaih norm hnoi oc. Tov Ziouv tengx jienv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo zoux nyei nyungc-nyungc za'gengh tengx duqv zuqc mienh, yaac tengx duqv zuqc mbuo. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Liuz dieh hnoi mbuo buangh liuz manc-manc aengx gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.